Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah. Ser frer e ser, assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Soura Al-A'raf, Soura 7, aya 32, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. Dir, kisannla finn interdi bann ornman d'Allah ki finn prodwir pou so bann serviter e osi bann bon nouritir? E dan hadith Muslim, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, إن الله جميل يحب الجمال. Sertennman, Allah, li zoli, li kontan kiksoz ki zoli. Nou touzour avek dernie bi de sharia, prezervasion, ki apel sa tahsiniyat, nou ti dir darouriyat, bann nesesite, deziem bann hadiyat, bann bezwin lavi, e trwaziem kategori se tahsiniyat, vedir bann anbelisman, savedir fer lavi vinn zoli. Ki vedir tahsiniyat? Ki vedir sa kitsoz anbelisman la? Atraver sa ayat Koran la e sa hadith la, bann frer, bann ser, nou trouve ki Lislam finn ankouraz seki nou apel zoli, enn kiksoz ki zoli. Lislam, li pa enn relizion ki dir, be kan ou pe pratik Lislam, ou bizin met pli vilin linz, sal, desire, ou viv dan pli vilin lakaz, non. Me selman, nou pou aprann la atraver tahsiniyat, ki ete sa. Tahsiniyat, li pa parey kouma sa de avan la. De avan la, nou ti dir darouriyat, savedir si pena sa bann nesesite la, pou ena destriksion, lavi pou debalanse, pa pou kapav viv lor later Allah. Deziem, al-hadiyat, savedir lavi pou vinn difisil si pena sa bann fasilite ki Lislam finn mete e bizin prezerve. Trwaziem la, tahsiniyat, vedir sa kiksoz la si pena, pa ariv nanye, me selman li amelior lavi, li fer lavi la pli vinn zoli, e li pli boukou dan bann makarim al-akhlaq, savedir dan kote bonn manier, bonn fason ki nou koze, bonn fason ki nou viv, nou konport nou. Alor, hadiyat, tahsiniyat, se kelke kiksoz, kan nou fini atenn sa de premie la, lerla nou vinn avek trwaziem kiksoz. Pou nou donn bann lexanp, nou kapav konpran li pli bien. Par exanp, dan kote ibadat. Kote ibadat, lapropte, li form parti de tahsiniyat, savedir nou bizin nou linz prop, nou lekor prop, nou lakaz prop, kot nou ete bizin prop. Koumsamem, bann nafil dan roza, bann nafil dan namaz. Koumsamem, bann kiksoz ki nou fer anplis pou gagn rekonpans avek Allah, bann adab ki ena dan bann ibadat mem. Savedir bann fason, bonn fason kan nou pe fer sa bann ibadat la. Konsernan bann akhlaq, konsernan akhlaq, par exanp, kan ou vinn demann enn permision, kan ou rant enn dimoun, pa rantre kouma gagne, ena enn adab, ena enn fason ki nou bizin fer sa, demann sa permision la. Koumsamem tou bann lezot adab, manze, bwar, rant dan twalet, sorti, al dan masjid, et cetera, met linz, tou sa bann adab la, li form parti dan tahsiniyat. Si nou vinn kote tranzaksion, nou trouve ki bann trik, bann trik ki bann dimoun fer dan biznes, bann trik ki pou zot gagn kiksoz, bann bribe ki done e pran, e osi tou bann kiksoz ki amenn, ki enn dimoun ki Sintespri trouve ki li pa bon sa kiksoz la, li form parti dan tahsiniyat. Tou bann kiksoz ki bann dimoun trouv bon, bann dimoun ki ena Sintespri, ki intelizan, kan trouv kan pe fer sa enn bon kiksoz, li tom dan tahsiniyat. E tou bann dimoun ki intelizan, ki kan trouv fer enn kiksoz trouv pa bon, li form parti, savedir nou res lwin avek sa, li form parti dan tahsiniyat. Pou nou donn enn lexanp ankor pli konkre, nou pran sa trwa bi de sharia, darouriyat, hadiyat avek tahsiniyat. Darouriyat vedir bann nesesite. Li, nou kapav konpar li parey kouma dir enn lerwa, enn sef, enn gran dimoun. E apre se hadiyat, li parey kouma dir so bann bodyguard ki ena avek li kot li ale, ena so bann bodyguard. Trwaziem, se tahsiniyat, se bann solda ki protez landrwa oubien sa pei la. Ki arive, si arive bann bann solda afekte. Sa pou afekte bodyguard, parski bann lennmi pou kapav atak sa bann bodyguard la bien fasil. E si sa bann bodyguard la afekte, alor lerwa pou afekte. Alor daruriyat, bann nesesite, bann bezwin lavi, bann nesesite dan lavi pou gagn difikilte. Alor tou le trwa, ena enn lien. Koumans par premie, daruriyat ki pli inportan, apre vinn hajiyat, apre vinn tahsiniyat, me tousala ena enn lien, koumans depi anba ziska mont lao. Pou nou enn lexanp ankor pli konkre, nou dir manze bwar. Manze bwar, li kapav daruriyat. Kan enn dimoun li pena okenn manze, li pena bwar. Alor, so diri, so dipin, so kari, se obligatwar pou donn, pou kapav plin so vant pou li viv. Me kouma sa manze bwar la, li vinn deziem hajiyat, se kan dimoun la inn gagn ase manze, aster la li koumans manz bann kiksoz de valer, bann bon kiksoz, bann gato, bann patisri, bann gato patisri, et cetera. La li vinn dan kote hajiyat. E kouma li vinn dan tahsiniyat, kan nou vinn avek bann adab manze. Savedir manze avek lame drwat, dir bismillah, asize manze, manz tiginn tiginn, et cetera, pa manz plis ki bizin. Alor la nou trouve sa bann degre la, li kouma li ete. Si nou vinn dan sa lavi ki nou pe viv aster, kouma sa kiksoz la li aplike? Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lavi pa ti parey kouma aster la. Sosiete islamik ki ti ena dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek aster la, li diferan. Lontan, ti ena bann evennman, bann sirkonstans, bann kiksoz ki arive bien tiginn, parski tiginn popilasion. Zordi zour, popilasion global, dimoun internasional, ena tou sort kalite kiksoz. Me Lislam, kouma li sirviv dan sa bann plas koumsa? Alor, nou pran tou kiksoz, nou aplik li lor sa trwa la. Nou gete kot li ete. E sirtou, bann kote bann zafer manze, bwar, zordi zour, tou kiksoz, fer bann piblisite, fer ou krwar bizin aste, alor ou aste, ou aste. E sa kiksoz la, li kapav dan daruriyat, li kapav dan hajiyat, li kapav dan tahsiniyat. Me si enn dimoun, li pa resi kadre bann kiksoz ki li pe fer dan so lavi, dan sa trwa kategori la, alor lerla, li pa pou kapav konn so priorite. Lislam vinn vini pou montre priorite. Alhamdulillah, zordi zour, mazorite bann mizilman kote mondenn, nou trouve ki li finn ariv dan nivo tahsiniyat, met enn bon linz. Zordi zour, an pasan, les mo dir li, kan nou pe met enn, sirtou bann misie, kan li pe al masjid, e sa li parmi bann tahsiniyat, met enn zoli linz, met enn linz prop, pa met tracksuit, pa met triko debarder, bann ti linz ki ou pe ale kot Allah mem pe dir, pe montre nou ki pran zot zina kan zot al dan masjid, ale, al met zot bann ornman. Alor, nou trouve ki nou gagn drwa ariv sa nivo tahsiniyat, bann ornman, lavi, bann fer kiksoz zoli dan nou lakaz, me avek enn kondision ki premie daruriyat finn etabli, deziem hajiyat finn etabli, e trwaziem se tahsiniyat etabli avek enn kondision osi ki Allah satisfe avek nou. Savedir nou pa fer extravagans. Savedir kan nou pe fer tahsiniyat, kan nou pe azir dan tahsiniyat, nou pa depas bann limit, e samem ki apel satisfaksion Allah. Si nou obzerv sa, alhamdulillah, me nou pa fer gaspiyaz. Alor, inshallah, laprosenn fwa, ser frer e ser, nou pou koumans lor enn lot topik ki apel satisfaksion Allah. E par sa, nou finn terminn par lord Allah sa bann bi de Lislam, savedir nou finn dir premie iman, e apre sa akhlaq, apre ahkam, e inshallah, apre ki nou pou koz lor satisfaksion Allah, nou pou vinn dan deziem parti ki nou ti dir, ki nou pou koz lor Koran. Demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah fer nou profite avek seki nou pe aprann e sirtou nou met li an pratik e sirtou pou fasilit nou lavi ki nou pe donn sa bann ti explikasion la, inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.